Nir malä kɛ nhiam kä nath tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kä jɛn gua̱a̱th mɛ bia ruac in danɛ bä nöŋ yɛ kiɛ lɛr bä nöŋ yɛ bia cu liŋ kä mal. Go̱r ni wä ji̱n der subscribe kä Nuer Online TV channel kɛ dee lɛr tin kɔn tin ba nöŋ kä der kɛ cua mal la jɛ kɛ gua̱a̱th in danɛ ca kɛ nöŋ rɛc. Ɛn lɛr ban liŋɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, ca lat inɛnɛ. Ca lat inɔ ɛn Unified Force ŋot ɛ kan lath lɛt ji̱ America kiɛ US. Ɛn walɛ cäŋ kɛ 13 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Ca lat ɔ dee ni Unified Force ŋot ɛ kan kä lath lɛt, kä ŋot ɛ kɛn dɛɛk ni päl rɛy kum kä mandan kiɛ gua̱thdan ca kɛ deploy thi̱n kiɛ ca kɛ naŋ thi̱n. Ban lɛr mi cu liŋ kɛɛl inɔn. Ca lat ɔ ca ruac lat ɛ kum America i̱ kɛn dee ni tëë ca lath lɛt tëë ca ŋiɛc ɛn ɣöö ŋot ɛ kɛn ɣöö dee kɛ wec dee kɛn gaŋ ŋot ɛ kɛn dɛɛk kɛ ro̱o̱diɛn i̱ päl. Ce̱tkɛ gua̱th ɛ dan mi ca lat ɔ tëëkɛ ti ŋuan ti ci tuɔɔk ɛn ɣöö kuɛn la naŋ kɛ la ja da̱a̱k kɛ kä kɛn dee ni diaal a tɔ lo tëë dee ni SPLM-IO tekɛ go̱lkä, tëë dee ni SPLM tekɛ go̱lkä. Ɛnɔ dee ni SWAPO nɔnɔ lo mi ca kuɛn naŋ ba jɛ da̱a̱k kɛn mɔ ca guic ɛn ɣöö jɛn ci mi gɔaa jiäkä kɛ ta̱a̱ dan ɛn dee kumɛ dee lɛt kɛ jɛ. Ɛ thiec kɛ kumɛ South Sudan ɛn ɣöö dee kɛn dee ni Unified Force diaal ku lath lɛt, ɛ ŋot kɛn pay ɛn ba kuany ni kua̱r ɛ kɛn ɛn ni cop. Ɛnɔ ca thiec mi ca jɛ kam kɛ ni ti kɔn ti la ji̱ United Nation kɛ USA. Ni ti kɔn tin cuŋ kɛ kui̱ kumɛ kä US. Kɛn dee ni diaal tin ca ŋiɛc ɛ la ti bi gaŋ ni ni diaal dee kɛ lath lät ca lat inɔnɔ ce̱tkɛ police ni kiɛ ni ram mi mɔ lät kɛ kui̱ mal kɛ rɛwi kɛ South Sudan kɛ kui̱ kui̱ny gui̱n min ba lat. Ca lat do̱ kɛn diaal dee kɛ lath lät. Thiec kɛ kumɛ mɛn ti piny Doctor Riek Machar Teny ɛn ɣöö dee kɛn nhɔk ɛn ɣöö ba kui̱ny gui̱n ba jɛ lath lät. Kä dee kɛn dee jiɛn kɛɛliw dee kɛn jakä ja bɛ wä gua̱th lat kɛ lat dan ca lat kɛ jɛ. Dee kɛn luny lät kɛ ɣöö dee kɛn gua̱thkiɛn kɔn tin ca kä ŋi̱i̱c thi̱n, dee kɛn wä gaŋ thi̱n. Ci kumɛ America buɔ̱n diaal thiec ɛn ɣöö dee kɛn mɛŋ ni mal kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn mɛŋ ni ko̱r lo ci kɛn ko̱r ci kɛn dee lath nhiam kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi raan ba jɛ kulɛ kuany ala kuɔ̱r ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Kɛ pay ɣöö ca lat ca dee ni cuɔp kɛ 377 ca kɛ lath lät rɛy wec kä South Sudan ala kɛ dee ni Unified Force. Ca kɛ lath lät ŋotdɛ pek mi cuɔp kɛ 5000, 55 ɛ tɔ, kan kɛ lath lät rɛy wec kä South Sudan kɛ Unified Force wa pek mi ŋotdɛ kɛn wä lät ɛn tämɛ. Jɛn kua kum South Sudan lɛ thiec ɛn ɣöö dee kɛn nɛy diaal tin kɔn tin ca ŋi̱i̱c kui̱ mal kɛ rɛy Unified Force dee kɛn kɛ lath lät, ci kɛn dee ti piny. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kui̱n piny inɔ. Ca lat ni ɣöö ca dee ni da̱a̱k kɛ gua̱th dhieec, gua̱th ni tin guic kɛn ɣöö te riɛk ti di̱t tin rɛy wec kä South Sudan, gua̱th tin kɔn guic kɛ bec ɛlɔ̱ŋ. Tuɔɔk ni kä pay 11 wä kä pay 12, pay wä kɛ ruɔ̱n 2023, ca dee ni tɔ̱tɔ̱ ca kɛ lath ɛn gua̱th ɛmɔ la Unified Force kɛɛliw. Ca kɛ lath lät inɔnɔ. Ci kumɛ mɛ la kumɛ America cɛ la dun ɣöö kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ kɛ ɣöö bi mal bɛ kulɛ te thi̱n, dee nɛy diaal ɛn kɔn tin guic kɛ jɛn ɣöö dee mal dee kɛn nööŋ, dee kɛ lath lät, ca jɛ lat inɔ. Thiec kɛ kɛn buɔ̱n diaal tin kɔn tin lät kɛ kui̱ mal kɛn ɣöö dee kɛn mal dee kɛn luɔth, ce̱tkɛ mëë ca lat ɣöö ruɔ̱n 2018 ɣöö ba kui̱ny gui̱n ba jɛ lat. Cäŋ ni mɛn ŋot ɛn tämɛ, lo̱k kumɛ SPLM-IO ɛn ɣöö dee kɛn te rɛy kui̱ny ɛn ba lat. Kɛ kui̱ kä guic kɛn ɣöö tëëkɛ ti ka̱n lath lät ala ŋuɔ̱t in kɔn tin dee yɛn kui̱ny gui̱ni ka̱n kɛ lath lät kɛ kui̱c ɛmɔ. Ci kɛn lat ɛn ɣöö ci kɛn dee te rɛy kui̱ny gui̱ni mɛn ba lat kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ci kɛn lat kɛ jɛ. Jɛn kua nɛy diaal ɛ jiök ɛn tämɛ ɛ kumɛ America ɛn ɣöö ɛ nɛy diaal lath kɛ lät, tin la nyoth ɣöö bi mal bɛ ben rɛy wec kä South Sudan. Kɛ ɣöö ca bi la̱th ni kɛ piny baŋ kä ca kɛ lath lät, ci kɛn ruac mi ci kɛn lat. Ɛn kui̱ny gui̱ni mi go̱r kɛ jɛn ɣöö bɛ wä nhiam, go̱r jɛn ɣöö kɛn nɛy diaal a ti Unified Force kɛɛliw, police ni, kɛn nɛy diaal kɔn nööŋ kɛ mal. Mɛni permanent constitution dee kɛ lath lät kɛn diaal. Kɛ go̱r kɛ ɣöö ba mi naan go̱r kɛ dee lat rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛ ruɔ̱n mëë dee jɛ lat. Mi wä kɛn ca kɛ lath lät, jɛn kua ilɛ lar ɔ ɛ Doctor Riek Machar Teny ɛn ɣöö thilɛ kui̱ny gui̱ni mi ba lat kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn dan ilɛ ŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal. Bye bye.